Sia aw, pulpit tawh kisai gencianna khat hong nei leteh lunggulh ing. Tulai pawlpi khenkhatte ah pulpit pen thuciam lui hun lai a Holy of Holies mun banga a ngaihsun, pulpit tung bek sianthosak ding a a ngaihsun, upate le khangnote kikalah deihdan le updan kilekkim het lo hi. A huam in ah i pulpit tung pen siangtho pen mun hiam, koici zat ding hiam cih tawh kisai ahi hi. In, tanglai a Pasian in ah Israel-te tua biakbuk, mate, biakbuk lamsak in ah tua tengah siangtho pen mun a tuam a sehkhia. Tua khit ciang biakinnpi hong lam utte zong siangtho pen mun a tuam a sehkhia dan in ah pulpit pen pawlkhatte in ah siangtho pen mun dan a tuat uh hi. In tua dan ngaihsutna i neih le bel, hi bel, Lai Siangtho tawh kituak lo hi cih a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Pawlkhatte bang in ah pulpit tung pen, mi mawkmawk zong kah lo ding, tua ciangin ah pulpit tung i paite i khedap suah hamtang ding cih khawng a kipan, zeksak hauh ci phial ding hiam tampi tak om hi. Pulpit tungah khedap bula kahtote bang, Pasian a zahtak lo dan in ah a mu liang bang zong om hi. Bangbang hi ta leh a mipi i lungsim le mipi i theih dingin ah bang kigen nuam hiam cih leh, pulpit i cih pen Pasian thugenna a i zat mun hi lel a, mun siangtho cih bang hi tuan loin, siangtho pen mun tanglai a biakinn sungah a tuam a a seh munte dan uh zong hi peuhmah lo hi. Pasian thu i gen ciangin ah mipite in ah hong muh kim nading uh, a thugen hoih ta za kim theih nading uh a sang stage a sang deuh ah i bawl toh hi lel a. Tua khit ciang tua tengah, Lai Siangtho i phah theih nadingin ah, a pulpit dan, ahi litlut khat ci mai ni, laidal khawng kikoih theihna dan khat a koih i hi lel hi. Tuate pen a siangtho ahih kei leh tuate, tua banga pi koih luat ding hi masa lo hi. Nuntakna nei lo hi a, Pasian thu i gen theih nadinga i zatnate lakah a khat hi lel hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Ahi zong a langkhat lamah ut banga bawl a, simmawh bawl phial a, i om ding zong lah Pasian deihna hi tuan lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah, ama thu thupi i sak ding hong deih hi a, Pasian i hong kilakna, a diakdiak ama thu hong kipulakna cih tua munah i neih ahih ciangin ah Pasian thu i zahtakna in ah nate a kilawm a kituakin i muh theih ding, i zat theih ding thupi mahmah in ah ka um hi. Ka kikhop ngeina pawlpi tamsim ah khedap suah kul ahih manin ah khedap suah in ah ka kahto hi. Tampi takte lakah, tampi takte ah bel khedap suah kul se lo ahih manin kei zong khedap suah se lo in ah ka pai lel hi. Khedap suah a kulna munte ah khedap suah lo in ah pai luan, pai luanluan lo ing a, zong pai luanluan ding hi lo a. Ahi zongin khedap a kibulhna munah va suah a va pai thuaithuai ding zong hi tuan lo hi. Tua hi in ah mipi a ding a, mipi i upna, mipi i muhna a nawngkaisak lo ding, mipi mit a dong lo ding, mipi upna a sukha lo theithei ding a i om ding thupi mahmah ding hi. Bang hangin ah pulpit siangtho kici tuan lo hiam cih leh, number khatna Lai Siangtho in ah tua dan hong gen ngei lo a, Lai Siangtho in siangtho pen mun a cih pen a mun a tuam hi. Lai Siangtho in ahih leh hih i pumpi thu um mi khempeuh Pasian Kha Siangtho biakinnpi i hi hi ci. Thu um mi a mimal a Kha Siangtho biakinnpi zong hi hang a, thu um mite i kikaihkhopna mun, ahih kei leh i kikaihkhopna zong, Kha Siangtho biakinnpi mah ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Korintu masa lian 3, tua ciang Korintu masa lian 6-nate en lehang, a khat a bel mimal a hong gen hi in ah, a khat a bel, tua pawlpi thu um mite kikaikhawm tua hi in, thu um mite a kikaikhawmte kiangah note pen Kha Siangtho tenna biakinnpi na hi uh hi ci-a hong gen hi. Tua hi in i sungah teng hi a, hih sabuai tung peuh, hih innkiu khat peuh ah om hi lo hi ci. Tua kiphawksak ni. Tua hi in i sianthosak ding pen a tua i pulpit-te cih sangin ah ei i kisianthosak ding thupi hi maw. Pulpit tungah khedap suah a pai khuankhuan napi, zukham ngeingaisa khawng, zudawn ngeingaisa, ahih kei leh nam ngeingaisa khawng a pai pen a siangtho hi lo hi. Tua hi in ah, lungsim thupi hi a, diakdiak in ah, a siangtho ding pen ei hi in, ahi zongin ah ei i siangthona tawh kizui a, Pasian min tawh i zatnate zong a kilawm a kituak a i zat theih ding tua gen nuam hi hang. Tua ciangin ah mun siangtho cih tawh kisai zong den a i gen mah bangin a pulpit lam pen a mun siangtho hi tuan lo a, a nung lam zong a mun siangtho hi tuan lo hi. Lai Siangtho in ah bang hong gen bek hiam cih leh a siangtho biakpiakna i piak ding hong gen bek a, tua a siangtho biakpiakna pen koici piak i hiam cih leh nipi ni bek a a pia hi loin, i kikhop bek ciang a pia hi loin, lasa a thu ngen a i mitsit ciang bek a a pia hi loin ah, tua Roma a lian 12 a neu 1-na hong gen. A siangtho biakpiakna, Pasian san biakpiakna pen nisim a pia hi, i pumpi ngiat tua a ding a pia a, ni khat a nai 24 a siangtho Pasian san theih ding a, hih i pumpi i piak ding ahi hi. I pulpit i piak ding hi lo a, i tutnate a mun tuamtuamte hi lo in ah i pumpi hi. Tua hi, i pulpit hi kei, i pumpi hi a siangtho ding. Tua pen nakpi takin kiphawksak nuam hang. Pumpi a siangthote in ah, Pasian thugenna mun a i zat munte, a pulpit ahi, a biakinn ahi zongin ah simmawh tuanin ka um kei hi. Ahi zongin a pumpi a siangthosak lo khat in pulpit siangtho ci bangzah tan a ci a, a khedap suah in ah, a puan neih khempeuh tawh a zut phial zongin a khiatna om lo hi cih tua kiphawksak nuam hang. Tua hi in ah, hih tengah upate le khangnote kikal ah deihdan kibang lo, updan kilek kim lo ci-in, hih tawh kisai, pulpit tawh kisai peuhmah bel pawlpi sungah upate i hi a, khangnote i hi zongin ah, kikamtam huai lo hi. Kitot nading a piangsak pulpit ahih leh lot mang a mei tawh hal tum suk lel ding hi. Pawlpi sungah i kipumkhatna sangin a thupi zaw khat zong om lo hi. I biakinn hanga i kitot leh tua i biakinn thupha hi lo hi. I pulpit hanga i kitot leh, i music te hanga, i instrument tuamtuam, i vanzat, i tum ging, tuat ging, kaih ging, sawn ging te hanga i kitot leh tuate thupha hi lo hi. Kitotna a piangsakna khat pen thupha hi lo ahih manin ah, kipumkhatna ultungsakin, ki-itna ultungsakin ah, khat a ding, khat ding muhdan, a dangte muhdan tawh kibat kei leh, Lai Siangtho sungah a om tuan kei a leh tua kei muhdan mi a tawh kibat lo hang, Lai Siangtho a om tuan lo ahih teh ken ka khiapsuk ding hi ziau lo hi. Kiniamkhiat taka aw, ka lawmte hi a mu thei nai lo ahih teh phamawh kei i cih theih ding thupi hi. Tua dana pulpit tua ci hi, tua ci hi ci-a i kigen ciangin ah a kiphasak ngentang i hi a, itna le kipumkhatna ultungsak lo in ah, mimal thuneih nopna peuh, mimal i ngaihsutna a man pen saden kei cih dan i kalsuanna hangin ah pawlpi kitamin, Pasian min dai khin zo mahmah ta hi. Tua ahih manin ah hih bang thute om kikkik loin pulpit peuh lel, biakinn lamdan peuh lel, ahih kei leh a sung puahdan peuh lel tawh kitawng in ah, kikhen cih bang hi lo a, khat, Lai Siangtho in ah a gen ahih kei nak leh mate hiam ziau thei in ah i kipumkhat nading i ultunsak ding thupi kei a, tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in a tawpna ah dena i gen mah bangin ah, a mun siangtho cih dan a om hi tuan kei, ei Kha Siangtho tenna hih pumpi ahih manin ah, hih pumpi a siangtho, a hing, Pasian san dingin ka piak ding tua thupi penpen ahi hi ci-in ah hih dotna tua teng tawh a dawng hi ni. Topa'n tanciat ding hong hisak ta hen.